با آنهایی که فیلم‌های خیلی جذاب رقابت‌های آخر لیگ چمپیون‌ها را تماشا می‌کنند. شب گذشته میدان فوتبال واقعاً به میدان جنگ تبدیل یافت که در نشر نوبتی برنامه فوتبال نیوز می‌گوییم. پولت تلویزیون را یک سومونید و تماشا کنید. گریبانگیری اتلتیکو و سیتی، جنجال گروهی و حتی دعوت پلیس‌ها، داخل شدن پپ گواردیولا و دیگو سیمیونه با میدان در رفت بازی و از موی سر گریلیش کشیدن‌های ساویچ، این همه صحنه‌های بازی دیشبه دور یکچارنهایی لیگ چمپیون‌ها بودند که واقعاً میدان واندا متروپولیتانو با لرزه درآمد. این بازی در خاطر مخلصان فوتبال ابداً باقی خواهد ماند و مردم خواهند گفت که زمان دیگو سیمیونه یکی از بهترین دسته‌های دنیا رو نفس کشی نمانده بود. بازی این دسته‌ها در اول بازی‌های منچستری رو یاد می‌آورد. در 140 دقیقه بازی یا خود دو قسم بازی گذشته و قسم اول دیدار دیشبه بچه‌های سیمیونه همگی یک مرتبه به دروازه منچستر ضربه زده بودند، اما مثل که در قسم دوم همه چی عوض شد. برای مادریدیا در این وقت گل لازم بود تا وقت برای اکسترا تایم پیدا نمایند. از این رو آنها فشار می‌آوردند، کوشش میکردند. سیتی سراول از این فشارها به مشکلی بیرون میبرآمدند، ولی بعد آنها هم حس کردند که کار جدی است. بعد کوین دبرونه از میدان گرفته شد، احتمال اوسه برداشته است. از پس کایل واکر میدان رو ترک کرد. در 10 دقیقه باقی مانده تا هشتک اخیر مثل که خدا منچستر سیتی رو امتحان میکرد. اتلتیکو حمله های پای در پای و خطرزای خود رو برا میموند و لرزه در پای و بدن شهری‌های انگلیس مشاهده کرده میشد. کار همین قدر جدی بود که حتی گواردیولا در رفت بازی با میدان در آمده بود. دوامش گویا که نقطه فروش سوزشواری کفیده باشد. چند لحظه دیگر باقی ماندن تا وقت اساسی میدان فوتبال با میدان جنگ تبدیل یافت. بعد یک حمله مادریدیا سیتی اخیراً توپ را توکلی با پیش پرتافت که اونجا فیل فودن در مبارزه با بازیگر اتلتیکو فیلیپه با جنجال پرداخت. انا بعد سر شد. فودن نیز برای وقت را کشال دادن خود را به زمین پرتافت و همین طور نیت خستن نداشت که این طورهای عصبی ساویچ را کنده کرد. او خواست مجبوراً فودن را به پا خزاند و قهر و غضب خود را اداره کردن نتوانست و با فودن در زمین خوابیده کشتلگیری کرد. الکساندر زینچنکو هرچند مانع او شد، ولی سه بازیگر دیگر سیتی برناردو سیلوا، گوندگان و استرلینگ با جنگ همراه شدند. ساویچ رحیم را خوب استقبال گرفت، با سرش موش برداشت و از راهش بیرون کرد. بعد هر ثانیه آدمان جنگجوی و جنگ تماشاکن در این ازدحام زیاد میشدند. ساویچ در ادامه جنگ گروهی کار دوست داشته خود را کرد. هرچند گریلیش در میدان بازی نکرد، ولی ساویچ از موی سر او کشال شد و با اطلاع ز تلگراف این در نتیجه آن به میان آمد که گریلیش ساویچ را دشنام کرده است. هفته گذشته هم ساویچ این کار را کرده بود. داور در این برخورد دو کارت زرد و یک سرخ نشان داد که در نهایت فیلیپ میدان را ترک کرد. دیگر هر ثانیه بازی برای منچستر مبارزه تا آخرین قطره خون بود. محرز 5 مرتبه نیرنگ بازی کرد و از داور کارت زرد طلب نمود، ولی داور میدونست که این بچه حاضر فوتبال باز نه بلکه رقاصه بش نیست. دیگو سیمیونه مخلصان منبر را به تحقیر گواردیولا دعوت میکرد و مخلصان نیز با صدای بلند گواردیولا را فرزند ابلیس میخواندند. حتی او نیز رفت بازی داخل میدان شد که این ممنوع است. 9 دقیقه الوگی بود، ولی بازی از 10 دقیقه زیاد طول کشید که گواردیولا دم به دم از داور هشتک اخیر را طلب میکرد. داور مجبور شد برای آرام ساختن وضعیت نزد او رود. بازیگران اتلتیکو بعد هشتک اخیر داور را گرد کردند و میگفتند که 2 دقیقه دیگر امکان بازی بود و وقتی با اصطلاح رزباری آنها گواردیولا دست سیمیونه را نفشرده رفت. بازی حتی در دالان میدان ادامه داشت. در وقتی رفتن جانب اتاق لباس بازیکنی شیم ورسالکو چیزی را به سر بازیگران سیتی هوا داد و میخواست با این واسطه به آنها هجوم نماید، ولی او را منع کردند و ساویچ در همین لحظه میخواست باز به گریلیش حمله کند. برای این اویفا دلگاسیای پلیسو را دعوت کرد. پریدن دسته‌های بزرگ از مسابقه همیشه جنگ، فشار و عصب ویرانی می‌آورد، ولی چنینش چندین سالها نبود. اگر ساویچ در وقتش عصبهایش را تبوبت میکرد و فیل فودن بازی‌های نیمار رو تماشا نمیکرد و گریلیش مویهای سرش رو کم میکرد، جنجال نمیشد. یا گمانم ساویچ با مویهای گریلیش شبهه داشت. او فقط فهمیدن میخواست که با اصطلاح پارک نباشد.
ҷанҷолитарин бозии лигаи чемпионҳои чанд соли охир ҳамин бозӣ эътироф карда шуд. рӯи сабза хоб мерафтанд ва вақтро кашола медоданд. ин андешаи бозингарони Атлетико дар нисбати бачаҳои Манчестер Сити аст. акнун биёед бубинем ки бозингарони ҳарду тараф дар нисбати бозии дишаба чӣ андеша доранд. андешаҳои онҳоро кӯтоҳ бароятон мехонам. Ян Облак: Атлетико аз Сити дида арзандатар буд. агар ба ман мебуд, Атлетикоро ба нимниҳоӣ равон мекардам ва Ситиро аз мусобиқа берун месохтам. Коке гуфтааст ки бозингарони Сити рӯи сабза хоб мерафтанд ва вақтро кашола медоданд. ин одамро девона мекунад. барои чунин кор моро танқид мекарданд. Диего Симеоне гуфтааст ки вақте аз ҳад зиёд гап мезанӣ ҳамон қадар паст мешавӣ. ман барои ҳарифон не, барои мухлисон қарз гуфтам. болои ин қадар фишорҳо боз доварон ба мо пеналтии 100%-ро надоданд. Гвардиола дар навбати худ нисбати Атлетико андешаи дигар дорад. ӯ гуфтааст ки онҳо чемпиони Испания ҳастанд ва онҳо дар қисми дуюм аз мо ба пуррагӣ бартарӣ доштанд. моро бахтамон хандид ки гол сар надодем. рақиби аз ҳад сахт. агар бар зидди Реал он гунае бозӣ кунем ки дар қисми дуюм кардем, пас мо ягон шонс надорем, гуфтааст Пеп Гвардиола. Эмерик Лапорт гуфтааст ки мо он гунае рафтор кардем ки одатан худи Атлетико чунин рафтор мекунад. дигар дастаҳо аз рафтори онҳо шикоят намекунанд, вале худи онҳо шикоят мекунанд, гуфтааст Лапорт. шаҳри нафари охирин писандам омад. Гвардиола Атлетикоро бо ярроки худи Атлетико кушт. онҳо аслан чунин бозӣ мекунанд. бозии Ливерпулро надидам, вале мегӯянд Бенфика қариб буд камбеки таърихӣ анҷом диҳад. онҳо 2 маротиба гол заданд ва довари канорӣ байрақчаи худро ба гумони офсайд боло кард, вале вақте аз системаи вайд истифода бурданд, 2 маротиба довари канорӣ ноҳақ баромад. португалиҳо бо ҳисоби арзандаи 3-3 аз хонаи мерсисайдиҳо берун шуданд. дар дақиқаҳои 75-уми бозӣ Роман Яремчук дарвозабони Ливерпул Алисон Бекерро фиреб дода тӯбро вориди дарвозаи холӣ намуд, вале довари канорӣ ногаҳон байрақчаи худро боло кард. баъдан вақте аз системаи вар истифода бурданд, офсайд набудааст ва довари канорӣ иштибоҳ кардааст. баъди 6 дақиқаи гол боз Нуньес голи дигарро ба дарвозаи сурхпӯшо равон кард. боз ҳамон байрақчаи довари канорӣ боло шуд. довари турк ҳис кард ки Лайсмен ё худ довари канор мисле ки имрӯз он қадар мазааш нест. аз ин рӯ боз ба вар рӯй овард ва боз доварро ба иштибоҳ қабид. хулас Ливерпул ба даври нимниҳоӣ рафт ва Бенфика арзанда мусобиқаро тарк намуд. арзанда шикаст хӯрданаш ҳамин ки миёни баду бадтар бадаш беҳтар аст. аз як рекорди навбатии Пеп Гвардиола дар олами футбол ҳарф мезанем. Манчестер Сити Атлетикоро шикаст дод ва ба даври нимниҳоӣ рафт ки он ҷо онҳоро Реал Мадрид интизор аст. Пеп ва шогирдонаш боз дар шаҳри Мадрид меҳмонхона дархост мекунанд. барои Гвардиола ин даври нимниҳоӣ хеле муҳим аст. имрӯз ӯ рекорди таърихиро дар рӯйхати сармураббиҳои аз ҳама зиёд ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфта нав кард. 9 маротиба баромадан ба даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо. то ин дам дар таърихи футбол ҳеҷ сармураббие ба ин шумор ба даври нимниҳоӣ набаромадааст. пеш Гвардиола дар ин рӯйхат баъди Жозе Мауриньо ва Карло Анчелоти меистод ва акнун замоне расид ки ҳардуи ӯро баъди худ гузорад. дар рӯйхати мазкур аввал исми ӯ бо 9 маротиба роҳ ёфтан ба даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо навишта шудааст. баъди ӯ Жозе Мауриньо бо 8 маротиба роҳёбӣ ва мавқеи сеюмро Карло Анчелоти низ бо 8 маротиба ишғол кардааст. Алекс Фергюсон 7 маротиба роҳ ёфтааст ва Юб Хайнс бошад бо 6 маротиба ҷои панҷумро гирифтааст. тасаввур кунед мураббиҳои даври нимниҳоиро Пеп Гвардиола, Юрген Клоп, Карло Анчелоти ва Унаи Эмери. ҳама мураббиҳои бузурганд, вале номи Эмери андак дигар хелсадо медиҳад. чӣ хеле ки Мерседес, БМВ, Лексус, баъд оҳиста Опел мегӯӣ ку? ҳафтаи дигар во мехӯрем. бо мо бошед. хайр.